Ama ine, sudere si ara i umah bewene, kite lanjut mien. Kuingeten ku kite bebewene judul si kite cerakan kelem ni tentang berkurban. Ke bahasa Gayo bekerben. Nge kite engon motivasi ni masyarakat, nge kite banding-banding motivasi ni masyarakat kune i pesisir ni. Sebenarnya ke Banda Aceh ni kite munengon ke soal mangan dengke a gere turah karena bekerben, Pak, ge. Arti maulid, sanah bebewene masyarakat nge terbiasa mugelih apakah lemu dan seterusnya. Kemudian lagu geh kene Abang Ito nangar nine juga i Jewe nge mokot sebenarnya tradisi oya nge maju, arti dele jema si memang bekerben. Boleh jadi kite wet kesimpulne sementara mungkin masyarakat yang si kite ho betani ge. Arti mengumpul ni sen sawah ku 2,5 juta mungkin berat. Berat. Kemudian ara orientasi si wan masyarakat Gayo, perasaanku, pemahamku, mungkin ke salah ke kite koreksi bebewene si umah. Gere terbiasa i kite ho ari jaman mi mubeli. Arti jarang pedeh urang kite ho tengaha mubeli koro, kemudian anye gelihne, ike ngerje pe anake umpamae, ibelie koro, tetapi hana si milik ie. Apakah we umpamae ara koroe, kemudian we jadi kin kerbene, kemudian ke nggelih koro pe we ke anake ngerje, arti biasa koro si perale ie. Jadi gere hana, gere terbiasa kite ho ibeli, kemudian kite korbanan. Sehingga mungkin tradisi kite ho si mumeralei korek, sanah bebewene, begitu lah raya ho, renye-renye igelih dan istimewa pedeh ketika ike i Gayo, misalnya lagu geh kene cerak ni bapak ne mulie pedeh jema ke nge jaman a ke aman polan gelih kerben, kemudian iundang keluarga bebewene, Pak, ge. Ike misalnya lagu kami jaman a i Gunung Teritit misalnya mugelih kerben, oya bebewene ari sisih iundang bebewene kenduri lagu kul. Arti memang betul-betul, artinya mungkin nilai ge. Nilai berkorban ni kite ho tengaha gere gati, tetapi nilai cukup luar biasa dan meresap. Ini mungkin si berbeda boleh jadi urum jema len, i kite len mungkin ketika gelihne nge ianggap sebagai sebuah, ya, nge beta ya, ge. Kemudian ni, Pak, ini ke nge i Jewe nge jeroh, nah, kemudian ni Takengen pe kira-kira nge kite engon nilai ni ge. Ini ke Bapak pengalaman ni i ton jema gere nguk nggelih lemu. Sedangkan ni kite ni ke urang kite ni bahasa kerben ni lemu. Ini Bapak ni nge pernah i India kerben ni lemu gere nguk igegelih. Hana juga Bapak munengon ni, Pak. Ya. Kin cerita kan, cerita. Ya. Nostalgia. Ya. Pada tahun 93. 93. Ya, itu ya. Ya. Jadi karena tradisi ni, aku ni biasa kurban. Kurban. Waktu sawah ku tu ke ni meningat ku kurban. Jadi hana kene jema India kan. Kurbani, kurbani. Saya kurbani. Kurbani. Dia sekalimatnya cuma pakai tamai kurbani. Kurbani, ya. Jadi dia menawarkan. Jadi kite di ara pong-pong si Muslim ni, ara dia pakai merembuk rencanae patungan, ya. Iya, ya, pitu jema kite, ya. Pitu jema lagu kite si. Cuma ke kune ya, rege ni lemu-lemu ni, lemu si memang itu gampang ya. Lemu haram dipotong lemu pakai. Ya. Undang-undang dari pemerintah, ya, sasa si gelih lemu, pendapatan masuk buit. Ya. Ya, kan? Jadi karena hargane sara koro ne, dia serupa ni urum sara kambing kite ni. Sara koro dia urum sara kambing. Pikir pertama ne, ke patungan lah. Belin sara koro, betul. Sara koro kite pakai. Jadi akhirnya aku keluar dari rombongan. Terus sara des ni sara kambing itu ni satu koro. Iya, iya. Korban. Dan waktu ni, so, memang di sana itu kan Muslim itu minoritas, ya. Betul, betul. Jadi pakaian, jadi ada di kampung Muslim, kami ku kampung Muslim ne. Ayo nene, mah anu ne, mah sen kite pe, sehari jam kabul di tukang anu. Tukang gelih ne. Hanya dekat dia, tradisi pakai apa. Jadi yang punya dengan anu dekat ni. Oh, waktu nggelih terus susuk gitu, ya. Tradisi. Jadi kalau depe memang alhamdulillah, terjadilah proses ini. Ya, kemudian, jadi dengke ni, korona. Kan? Aku Ke kupikir ini kan. Itu penting aku kurban kan. Kurban kan. Rupane ken yang berkurban, sepertiga osah. Ya, jualan ni ku asrama, ken sana nong. Ya, nong, this is for you. Sepertiga kurun. Not you, saya kan not cooking. Di terang ni. Bagi-bagi ku jemaah, gitu. Jadi, orang betul-betul si puas sepertiga, sara pahang mi ku asrama. Kan, padahal begitulah adat tradisi pakea. Ya. Jadi memang Islam memang agak apa, agak betul-betul dia tu ada ni Nabi ni. Ya. Situlah cuman kuatan tidak sekilo kin, anu kan. Sekinan, sekinan ke paling. Gitulah pengalaman. Jadi, isone harga ni kurun di semua harga ni kambing. Sebab isu itu binatang itu semua yang bernyawa haram bagi orang Hindu. Jadi kita ke murah meriah. Iya, iya, iya. Bewene apa pun yang hidup di darat, di laut, dan di udara diharamkan orang pakea. Dengan salah satu yang istilahnya, kalau dia ketahuan membunuh sapi, itu kena penjara. Cerita India. Entu lo, Pak, ike goene ke arti nilai ni, nah, nilai ni kurun di sini urum sara kambing. Sara kambing. Kite ni, nilai ni kambing one kune kan, Pak? Mahal ke? Kambing, kambing mahal. Kambing mahal. Jadi kambing itu kin anu khusus, walaupun nggak mahal, tapi di situ beda waktu ini. Kurune. Kurune waktu kilo kan. Biasanya sara kilo cuman sekitar 10 rupi. 10 rupi sekilo, ya, anu ni, kurune. Kurune, kambing 14 rupi. Iya, iya. Gap tu pe. Kan, kan. Nggak aman, nggak. Bami ya, mama ini sudah si mama ini perasaanku cukup menarik, Pak, ga. Ya. Arti ara sara, nah, sara beda, ga. Ya, beda ketika beda. Ini mungkin pengetahuan kite si ara i umah bebewene, lagu ge ceriten Bapak nina, karena pengalaman di India ne ga. Ike kite nina, kite seni berpikir kune mengenal pitu jema kati sara lemu. Mengenal pitu jema kati demu sara lemu, kemudian kite gelihen karena nilai ni lemu a kite gelih kin pitu jema. Betul, betul. Tetapi malah ike i India mungkin artinya begini, ke kite lebih murah min kerbante te sara, nah, sara kurun nguk, deh urum sara kambing nilai. Jadi boleh jadi ke 2,5 juta kali pitu ke ter 200 ribu nge genap sara, ngegenap sara, hana, ngegenap sara kurun. Ini ke, kemudian, ene pembahagian ni, ike wan ni hadis ni Nabi, geh kene ke kite mangan kerben ke seger pan, Pak, ga? Arti begitu kelihen, seger mangan, isune ya sara wan kul mah, ya. Sara wan kul, dan Kelam jam 9 dia jualan ni, Bang, kan? Gindas. Dan ni kayu paling menarik tengah ke anu gini, Pak. Arti begitu kelihen kerben a, ke kuru kite tengah sara wan, mairnya ulak. Si sara wan a tengah igantungan i pintu. Jadi ke ara jema benemah oros, teman. Kite ke tradisi lah, Pak. Kemudian begitulah lapahan, bun kan tapin jema ne si ulak ne ta. Arti bagi-bagi kin jamu si geha, teteke ke anu. Nah, karena mungkin ya, ini lagu cerak tu sini ketika kita berbicara dengki, takingan mahal. Mahal, betul. Mangan dengki, kite ke luar biasa, ga. Setun segar. Tapi ke mangan jantar ke dor, ga. Ini perasaanku cukup menarik ke kite baca tradisi-tradisi ni jema. Ketika kita berbicara kune sebenarnya tradisi berkurban, arti bagaimana melaksanakan syariat ke bahasante ne ga. Bagaimana melaksanakan syariat setiap daerah menjadi berbeda. Boh mi ku abang tekik mini bang ni ke. Ini ke ara hana ni, ike kite munengon lagu geh kene bapak ne ke nilai-nilai kerben ni ke tergantung ku masyarakat berarti ke. Bagaimana masyarakat menilai, mungkin di Arab unte. Sara unte itu lah, Bang. Unte ya ke memang pitu jema atau memang nilai ni lemu a. Kune coba ya, anu, ara ke tebaca atau kune, Bang, coba? Iya. Atau gere tebaca? Ke anu ya ke secara anu syar'i model oya. Iya. Cuma ke kite engon arti jema-jema si katakanlah nge beluh haji, beluh umrah. Oh ya, jep lo kite pangan dengke, dengke unte. Dengke unte. Nah, gere kite betih pe ini tu pokok yang kite nenge sedap. Ya. Mayo kuan awak. Arti secara tradisi kibasnya lebih banyak, anu ke, betul, lebih anu ke. Ya. Mungkin, hana, itu loh, Pak, Bapak pe mungkin ada pengalaman, Pak, ketika ya. Arti ke isone ke lagu tradisine kibas, mungkin hana kedam pe ke sara kibas, nah, iya. Cuba, cuba, nuna, Bang, cuba cerita mungkin, Pak. Bapak ni mungkin lebih paham, Pak, ya, karena ari pengalaman. Pengalaman, ya, untuk dam, kan. Ya. Dam ke akibat haji tamattu. Haji tamattu kena denda, ya. Dam sara kan. Jadi istilahnya Indonesia ni kan haji tamattu berarti damnya beramai-ramai lah kan. Ya, ya. Gitu, dan memang bisa, biaya dam ni tidak termasuk UNH. Jadi, ya, ya, bisa bir gitu. Ayo ni ke saya ada macam calo-calo ke sana. Ya, ya. Calo dam kan. Ya. Jadi waktu itu, waktu pengalaman ini, kan, ya, satu kloter, satu rombongan, kan, satu rombongan, 44. 44, kan. Ya. Ara ke saya koordinator ini. Bir, dah, 300 rial, kan. Ya. Jadi ke saya maye ku anu, ku tukang, tukang beli kurban, sana. Ya, tukang beli, ya. Tempat pengorbanan. Ya. Yo de ke saya, si jatah dene, ange pisanne ara 44 kambing. Asal sara ga. Kambing pe le, anu pedeh, jinak pedeh. Kita alih lagu isin melawan. Nah, amat, ge payah-payah amat gele. Jadi sebelum gele, isebutan nama geral ke. Asal jas deh, angsak. Itu kan. Itu seram dah. Jadi kepuasan lah kau ni. Ya, disebut dan di depan begitu. Cuma kadang-kadang ara haji juga pakai anu, pakai bank, bank, aku bedeh, guna bedeh ke nayo, Allahu a'lam, saya kan. Pakai kita bedeh, isi di mana, di korban. Sembelih, dari mana kita nggak tahu apakah. Ya, mudah-mudahan itu orang niat baik semua, ya, ibadah macam-macam, kan. Ini proses ini langsung. Cuma kami ini kadang-kadang kurus-kurus di, kucak-kucak di. Kan? Nah, gitu pe lagu sedih ni, masih kurus. Cuma secara hana, secara rombongan, ya, kami lebih 44 ni kalau terpilih, ya kan. Dan sara ni ke secara logika te jema geh kone mujuta jema kune nyedien kambing anu ke beta ya ke? Tapi kenapa ini? Kenapa ini, ya? Di apa, kebutuhan jemaah tidak ada yang komplain bahwa dia tidak bisa bayar dam, gere ara cerita. Gere ara cerita. Dia pulang dia pergi. Iya, iya. Nah, berarti begitulah pelayanan. Ya. Dua Masjidil Haram. Iya, iya. Ya, itu aku ya. Yang pakai mungkin, makanya kita hitung, Indonesia ini cuma pian pakai. 2 juta. Siapkan 2 juta. 2 juta kambing itu siap. Pasti ya, Indonesia kan pasti itu haji jadi tamattu. Betul. Ada kecuali kan. Lain yang si kurban. Kurban lain. Kan cuma kurban ni ke sini. Iya, nah. Ada si kurban. Nah, kadang-kadang kena tegur-tegur ni, kurban di kampung ni, ala isu ni. Ya, ya. Atau itu pendapat ada masalah kan. Kadang-kadang kepuasan tu ke macam-macam. Betul. Nah, lagi cuma menikah. Wah, si menikah. Menikah itu. Itulah. Arti mungkin dari sisi lagu cerak sini, Pak, ke? Arti kepingin kite kadang-kadang ke tanah haram, ya, iyo ne bekerban, kita ke arah. Betul, ya. Arti nilai kepuasan, walaupun oya kite anggap nilai ibadah di mana pun. Cuman kedengkin. Ya. Itu di sana itu, Tuhan itu tidak menghitung dengki ku sie sebenarnya. Kita ni kadang kiro kin dengki, ku sie dengki, ya, ku sang kepulan macam kan. Ya. Padahal bukan, tapi niat keikhlasan berkorban itu yang paling pokok sebenarnya. Ya. Sudah dipotong lehernya, darahnya mengucur, itu nggak ada urusan lagi kita sebenarnya. Ya, ya, ya. Jadi kita kadang-kadang kita tetun dia, ku sie, ku sie, ku sie, ku sie. Itu kadang bukan ikhlas ni ngarannya ni sebenarnya. Ya, ya. Coba bayangkan di Mekah kan, banyak korban. Tapi diambil inisiatif sini, itu bisa dikirim ke negara-negara miskin, dibekukan dengan adanya transportasi udara sini begitu. Ya. Lalu besok sudah sampai ke Afrika, ke segala macam. Jadi jangan pikirkan di kita ni, itu kan kita. Ya. Ha? Betul. Ke tetangga pe kiro gitu. Kiro, kiro. Kan bagi ku. Untung kirim personal gitu. Bami, bami, Bang. Bami ama-ama, ine-ine, sudere si ara i umah bewene, menarik hana si kite ceriten kelam ni, mudah-mudahan ini memunculkan kesadarante untuk beribadah, memunculkan keiklasante, kune sebenarnya kite beribadah ku Tuhan karena memang ini kewajiban ni Tuhan si tentune ku kite bebewene. Mudah-mudahan ara manfaate judul si kite ceraken kelam ni. Kena berijin Bang, berijin Pak, nge kite cerite sien. Kemudian berijin ku kite si ara i umah bebewene, kuakhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.